Ministru Asuntu Parlamentares Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo da Costa, sente orgullu ho labarik feto foti pozisaun iha prosesu dezenvolvimentu kadernizasaun polítika. Serimónia Girl Takeover, Ministra Asuntu Parlamentares Komunikasaun Sosiál, hala'o iha edifísiu Palásiu Governu Dili, sesta-feira semana ne'e. Dala uluk atu informa hela ba públiku, ba ita-boot sira hotu katak ohin, ita-nia alin feto ne'e, alin ida mai husi Aileu, ne'ebé mai iha ne'e hola pozisaun hanesan Ministru Asuntu Parlamentár Komunikasaun Sosiál, ba oras balun, ne'ebé nia mai iha ne'e, ha'u hanoin katak ne'e prosesu ida ne'ebé di'ak tebes, tanba ita hahú ona, ita kaderiza ita-nia alin sira, liuliu joven feto sira, para atu bele iha korajen hodi bele hola parte iha prosesu dezenvolvimentu nasaun ninian, liuliu iha foti desizaun polítika iha ne'ebé de'it, bainhira kuandu iha oportunidade para bele lidera departamentu ruma ou ministériu ruma, hanesan agora daudaun ita-nia alin mai ne'e. Ida-ne'e prosesu ida, ha'u hanoin katak ne'e prosesu ida importante tebes. I ha'u hanoin husu ba ha'u-nia alin sira, alin feto sira iha Timor laran tomak, korajen nafatin. Lalika fuan ki'ik, maibé tenke fuan boot, atu nune'e bele kompete ho sé-sé de'it. Ita-boot sira tempu ona para atu bele kompete ho entidade hotu-hotu, lalika hein tan, tanba nasaun ida-ne'e presiza ema hotu-hotu nia kontribuisaun, hahú husi inklui feto no mane hotu. Ne'e, entaun, ne'e hotu-hotu iha oportunidade para ita bele hamutuk atu dezenvolve ita-nia rain. Iha loron 11 fulan Outubru tinan ne'e, Plan Internasionál sei organiza Loron Internasionál ba Labarik Feto, hodi enkoraja feto labarik atu aprende barak, hodi dezenvolve rai Timor-Leste. Ba loron, mensajen ida ba loron 11 de Outubru, ne'ebé mak loron labarik sira-nian, liuliu labarik feto sira, ha'u dala ida tan, ha'u fó korajen ba ha'u-nia alin feto sira, atu nune'e labele baruk, primeiru, estuda, labele haluha ba eskola, tanba eskola maka sei halo formasaun ba ita, atu bele hetan saida mak ba aban-bainrua. Ne'e prepara ita para aban-bainrua atu sai ema ne'ebé maka produtivu, i ema ne'ebé maka bele kontribui ita-nia matenek, no ita-nia kbiit ne'ebé ita iha, ita bele halo, ita bele kontribui ba ita-nia rain. Atu ne'e, segundu, iha uma mós labele hakmatek de'it ho sasán uma laran ninian de'it. Maibé mós hanoin mós atu iha mós konvivénsia ho seluk-seluk, partisipa iha organizasaun sira, organizasaun sira ne'ebé maka di'ak, para atu nune'e bele fó formasaun ba ita-boot sira, atu nune'e bele mós hala'o nia knaar ho di'ak liu. I iha komunidade leet, labele haluha atu halo mós kontaktu ho komunidade sira hotu. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.